Le vent salé de la Méditerranée fouettait le visage de Maya comme une gifle divine, tandis qu'elle serrait dans sa main le contrat froissé qui venait de signer sa ruine. L'héritage familial, ce fardeau qu'elle portait seule depuis des années, venait de s'évaporer dans les mains avides de son frère aîné. « Tu n'es qu'une chienne ingrate » hurla sa mère depuis le seuil de la maison andalouse, les yeux rougis par la rage et les larmes, un crucifix serré contre sa poitrine comme une arme. Et dans ce cri, Maya sentit son cœur se briser non pas pour l'argent perdu, mais pour l'amour qu'elle osait enfin murmurer à Lila, cette femme aux courbes douces et aux rires volés, qui se tenait immobile à ses côtés, un fantôme d'espoir dans la tourmente. Maya avait toujours été le pilier invisible de la famille Ruiz, cette lignée fière d'Andalousie où les oliviers centenaires ployaient sous le poids des traditions et des dettes. Née dans une petite ferme près de Séville, sous un ciel implacable qui alternait sécheresse et orage biblique, elle avait appris dès l'enfance que l'amour se mesurait en sacrifice. Son père, un ancien torero aux épaules voûtées par les coups de corne invisibles de la vie, était mort quand elle avait 12 ans, laissant derrière lui un champ de regrets et une veuve acariée par les commérages du village. Sa mère, Doña Carmen, une femme aux cheveux noirs striés de gris et au regard d'acier forgé dans les feux de la pauvreté, avait alors posé sur les épaules frêles de Maya le fardeau de la survie. « Tu es notre porte-monnaie, mi-hija » lui avait-elle dit un soir d'hiver, en lui tendant une assiette de gazpacho froid comme la promesse d'un avenir austère. « Sans toi, nous sombrons. » À 20 ans, Maya avait fui les murs étouffants de la ferme pour les lumières de Madrid, où elle s'était forgé une carrière de galeriste. Ses expositions d'art contemporain, inspirées des maîtres espagnols mais imprégnées d'une sensibilité française héritée de lectures volées Proust, Colette, ces voix qui murmuraient l'interdit de l'âme féminine, attiraient une clientèle aisée. Elle vendait des toiles abstraites où les corps nus se mêlaient en ombres suggestives, des sculptures de marbre poli évoquant des caresses éternelles. Chaque euro gagné était expédié à Séville, pour rénover la maison familiale, payer les études médiocres de son frère Javier, éponger les dettes de jeu de son oncle. Maya ne se plaignait jamais. Elle se contentait d'une chambre minuscule dans un appartement partagé du quartier de Malazana, meublé d'un lit étroit et d'une pile de livres jaunis. Ses nuits étaient peuplées de rêves où elle courait pieds nus sur les plages de Cadix, libre comme le vent, mais au réveil, la réalité la rattrapait, un appel de sa mère réclamant plus d'argent pour « l'honneur de la famille ». C'est dans cette galerie, un soir d'automne pluvieux de 2023, que Lila apparut comme une apparition sortie d'un tableau de Goya. La jeune femme, originaire de Barcelone mais égarée à Madrid pour une résidence artistique, avait posé ses toiles sur les murs blancs, des portraits de femmes enlacées dans des jardins secrets, leurs peaux pâles illuminées par une lune andalouse fantasmée. Lila avait 28 ans, des cheveux châtains coupés courts qui encadraient un visage ovale aux pommettes hautes, des yeux bleus comme la mer Cantabrique en tempête, et un sourire qui creusait des fossettes espiègles. Vêtue d'une salopette tachée de peinture et d'un foulard noué lâchement autour du cou, elle errait entre les invités, un verre de rioja à la main, discutant avec passion de l'érotisme latent dans l'art flamand. Maya, en tailleur noir impeccable, l'observait de loin, le cœur battant un rythme qu'elle n'avait jamais connu. Pour la première fois, elle se sentait vue non comme un distributeur d'argent, mais comme une muse vivante. Leur première conversation fut un duel de regards et de mots. « Vos toiles. » Elle respire la France, murmura Maya en s'approchant, feignant l'indifférence. Lila rit, un son cristallin qui fit taire les murmures autour d'elle. « Et vous, vous avez l'air d'une héroïne de Zola, piégée dans les convenances espagnoles. Dites-moi, qu'est-ce qui vous retient ici, dans cette cage dorée ?» Maya hésita, les lèvres sèches. Elle parla de sa famille, de ces chaînes invisibles qui la liaient à Séville, omettant les nuits solitaires où elle pleurait sur des lettres non envoyées. Lila écouta, ses yeux ne quittant pas les siens, et posa une main légère sur son bras, un geste innocent, mais qui envoya une décharge électrique le long de l'échine de Maya. « Laissez-moi vous montrer ce qu'est la liberté », dit Lila simplement, en lui tendant une invitation pour une escapade à Grenade le week-end suivant. Ce voyage fut le premier chapitre de leur idylle secrète. Elles louèrent une voiture cabriolet et filèrent vers le sud, le vent fouettant leurs cheveux tandis que la radio diffusait des tangos argentins mêlés à des fados portugais, une playlist éclectique qui reflétait leur union naissante. À Grenade, sous l'ombre envoûtante de l'Alhambra, elles se promenèrent main dans la main dans les jardins du Généralif, ignorant les regards curieux des touristes. Lila cueillit une grenade mûre et la trancha avec un couteau de poche, offrit à Maya un quartier juteux dont le jus coula sur ses doigts comme du sang d'amour. « À nous, aux fruits défendus »,
murmura Lila, léchant le jus sur la peau de Maya avec une audace qui fit rougir l'Andalouse. Ce soir-là, dans une posada nichée dans les collines de El Albaycin, elles s'embrassèrent pour la première fois. Les lèvres de Lila étaient douces comme la chair d'une pêche mûre, et Maya, qui avait toujours réprimé ses désirs sous le poids du devoir, se sentit renaître dans cette étreinte. Elles firent l'amour sous un ciel étoilé, leurs corps entrelacés dans une danse lente et fiévreuse, où chaque caresse effaçait un peu plus les cicatrices de l'enfance. De retour à Madrid, leur relation s'approfondit dans l'ombre. Maya, terrifiée par le scandale qui pourrait éclabousser sa famille conservatrice, insistait pour des rendez-vous discrets, un café caché dans les ruelles de Lavapié, une nuit volée dans l'appartement de Lila au cœur de Chuca, ce quartier vibrant où l'arc-en-ciel flottait fièrement sur les balcons. Lila, plus libre, plus bohème, peignait des portraits de Maya en secret, son visage anguleux capturé dans des tons sépia, ses yeux verts brillants d'une passion contenue. « Tu es ma muse espagnole », disait-elle en traçant du pinceau les courbes de ses épaules. Maya riait, mais au fond d'elle, une tempête couvait. Sa mère appelait de plus en plus souvent, réclamant des fonds pour le mariage imminent de Javier avec une cousine de Malaga, une union arrangée pour consolider les terres. Maya envoyait l'argent, mais chaque virement était une lame qui entaillait son bonheur naissant. Les mois passèrent en un tourbillon de lettres parfumées et de promesses chuchotées. Lila exposa à nouveau dans la galerie de Maya, et leur succès commun attira l'attention, critiques élogieuses dans El País, invitations à des vernissages parisiens. Maya rêvait d'y emmener Lila, de marcher le long de la Seine main dans la main, loin des regards inquisiteurs de Séville. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Un soir d'hiver, alors que la neige rare saupoudrait Madrid d'un voile blanc, Javier débarqua sans prévenir à la galerie. Son frère, un homme trapu aux moustaches épaisses et au regard fuyant, avait toujours été le mouton noir de la famille paresseux, endetté, mais choyé par leur mère. « Maya, il faut que tu m'aides encore », grogna-t-il en la tirant dans l'arrière-boutique. Le mariage coûte cher, et Doña Carmen est au bord de la crise. Maya, épuisée par une journée de négociations avec des collectionneurs, céda comme toujours. Elle signa un chèque substantiel, ignorant le pincement au cœur. Mais Javier, en fouillant dans son bureau pour vérifier les détails, tomba sur une photo, Maya et Lila, enlacées sur la terrasse d'une posada à Grenade, un moment volé immortalisé par un ami commun. Son visage se décomposa en un rictus de dégoût. « Qu'est-ce que c'est que cette abomination » siffla-t-il, brandissant la preuve comme un étendard de guerre. Maya blêmit, tenta de s'expliquer, mais les mots moururent sur ses lèvres. Javier quitta les lieux en jurant de tout révéler à leur mère. Ce soir-là, seule dans son appartement, Maya pleura pour la première fois depuis des années, serrant contre elle le foulard de Lila qui embaumait la lavande provençale. Le lendemain, l'orage éclata. Un appel de Doña Carmen, strident et larmoyant. « Comment as-tu pu nous trahir ainsi, Hija ? Aimer une femme. C'est contre Dieu, contre la famille. Tu es une pécheresse, une honte pour les ruises. » Maya, le téléphone collé à l'oreille, sentit le monde s'effondrer. Sa mère, cette femme qu'elle avait idolâtrée, la maudissait désormais, invoquant les saints et les ancêtres pour laver l'affront. Javier, en fond, ricanait, « Elle n'est bonne qu'à payer nos factures, et voilà comment elle nous remercie. » Lila, alertée par un message laconique, accourut et trouva Maya prostrée sur le sol, les yeux gonflés. « Viens avec moi, fuyons à Paris », implora-t-elle, caressant ses cheveux. Mais Maya secoua la tête, « Je ne peux pas les abandonner. » Pas encore. Les semaines suivantes furent un calvaire masqué sous un vernis de normalité. Maya continuait à travailler, à sourire aux clients, à envoyer des chèques allégés à Séville, mais chaque geste était une comédie douloureuse. Lila, patiente comme une sainte laïque, tentait de percer les murailles qu'elle érigeait autour de son cœur. Elle se voyait en cachette, dans des motels anonymes sur la route de Tolède, où l'amour se consumait en urgence, comme un feu de paille sous la pluie. « Tu mérites plus que ça, Maya », murmurait Lila après l'amour, traçant des cercles paresseux sur sa peau moite. « Une vie où tu n'es pas la mule de charge d'une famille qui te renie. » Maya hochait la tête, mais ses pensées vagabondaient vers l'Andalousie, vers cette maison aux murs blanchis à la chaux où sa mère priait désormais pour son âme égarée. Doña Carmen, outrée par la perversion de sa fille,
avait convoqué un prêtre du village, un homme bedonnant au sermon enflammé contre les mœurs modernes. Les lettres arrivèrent par paquets, missives manuscrites, imprégnées d'encre et de fiel, où elle suppliait Maya de se repentir et de rompre avec cette sorcière catalane. Ravière, plus pragmatique, menaçait de la déshériter comme si elle n'avait pas déjà tout donné. Pourtant, au milieu de cette tourmente, des moments de grâce émergeaient. Un après-midi de printemps, Lila entraîna Maya dans les jardins du Retiro, où les cerisiers en fleurs formaient un tunnel rose et éphémère. Elles s'assirent sur un banc moussu, partageant un pique-nique de jamon ibérico et de fromage manchego, et parlèrent pour la première fois de leur passé. Lila confia son enfance chaotique à Barcelone, élevée par une mère artiste lesbienne qui avait fui Franco, et un père absent qui collectionnait les conquêtes masculines. L'amour n'a pas de genre, Maya. C'est une révolution du cœur. Maya, émue, osa avouer ses propres doutes, ses attirances refoulées pour des camarades d'école, étouffées par la peur du jugement villageois. Ce jour-là, sous les pétales tombant comme une pluie de confettis, elles firent une promesse solennelle. Lila sortit de son sac une petite bague en argent, gravée d'un motif mauresque, un souvenir de Grenade. Porte-la en pendentif, caché, jusqu'au jour où tu seras libre. Maya l'accepta, les larmes aux yeux, et l'accrocha à une chaîne fine autour de son cou. Ce bijou devint leur talisman, un secret chaud contre sa peau, un rappel que l'amour pouvait survivre aux ouragans familiaux. Leur relation s'enrichit alors d'une profondeur nouvelle, des lettres écrites à la main, inspirées des épistolaires français, où Maya décrivait ses rêves érotiques avec une audace grandissante, et Lila répondait par des croquis suggestifs, des nuits où leur corps se fondait en un seul. Elles lisaient ensemble Simone de Beauvoir dans le lit de Lila, débattant de l'existentialisme appliqué à l'amour lesbien, et riaient des absurdités du monde hétéronormé. Mais la trahison guettait, tapie dans l'ombre comme un chat andalou. Ravière, rongé par l'envie et les dettes croissantes, décida de monétiser le scandale. Il contacta un cousin tabloïd à Malaga, un journaliste avide de ragots sur les « déviances » des élites madrilènes. Une semaine plus tard, un article anonyme parut dans un torchon local, la galeriste de Madrid, pilier de famille, succombe au vice lesbien. Accompagnée d'une photo floue volée, Maya et Lila sortant d'un bar de Chuca, main dans la main. Le téléphone de Maya sonna sans relâche, collègues embarrassés, clients rétractant des commandes, et au milieu de ce chaos, la voix brisée de sa mère. « Tu nous as tués, Maya. Reviens, ou nous te renions pour de bon. » Le choc la plongea dans une spirale de doute. Elle annula une exposition majeure, se réfugia dans son appartement, ignorant les appels de Lila. Seule avec ses démons, elle fouilla dans de vieilles photos, son père la portant sur ses épaules lors d'une feria, sa mère riant aux éclats lors d'un baptême. Était-ce cela, la famille? Un filet de sang et de sanglots qui l'étouffait? Lila força la porte un soir de tempête, trempée jusqu'aux os, et la trouva affalée sur le sol, une bouteille de vin à moitié vide à la main. « Tu ne peux pas te cacher éternellement, à mort, » dit-elle en s'agenouillant, prenant son visage entre ses mains froides. Ils te traitent de pécheresse parce qu'ils ont peur de leur propre vide. Mais moi, je t'aime telle que tu es, forte, vulnérable, entière. Elles pleurèrent ensemble, puis firent l'amour avec une urgence désespérée, leurs corps se cherchant comme des âmes perdues dans la nuit. Le lendemain, Maya prit une décision radicale, elle rendit visite à sa famille à Séville, seule, pour une confrontation finale. La route fut un supplice, autoroute bordée d'oliviers tordus par le vent, radio diffusant des saetas passionnés pour la semaine sainte imminente. Arrivée à la ferme, elle trouva Doña Carmen en prière devant un autel improvisé, Ravière vautrée dans un fauteuil, une bière à la main. « Je viens pour l'argent », annonça-t-elle d'une voix ferme, posant sur la table un dossier de factures impayées. Mais aussi pour dire adieu à ses chaînes. « J'aime Lila, et cela n'est pas un péché, mais une grâce. » Sa mère se signa, les lèvres tremblantes. « Tu es maudit, Ija. Le diable t'a prise. » Ravière ricana. « Sans ton fric, on est ruiné. Tu nous abandonnes pour une gonzesse ?» Maya sentit la rage monter, une lave andalouse. Elle sortit la bague talisman, la posa sur la table. « C'est fini. Trouvez un autre porte-monnaie. » De retour à Madrid, elle s'effondra dans les bras de Lila, vidée mais libérée. Ensemble, elles planifièrent l'avenir, une galerie commune à Paris,
où l'art lesbien fleurirait sans entrave. Mais le destin, ce peintre cruel, n'en avait pas fini avec elle. Quelques jours plus tard, un appel de Séville, Doña Carmen avait fait une crise cardiaque, foudroyée par le chagrin. « Elle te pardonne, Maya », murmura Ravière au téléphone, la voix brisée pour la première fois. « Viens, avant qu'il ne soit trop tard. » Maya hésita, déchirée entre l'amour neuf et le sang ancien. Lila, sentant la tempête, serra sa main, « Va. Mais reviens-moi. » Le train pour Séville filait comme un serpent d'acier à travers la Mancha, paysage plat et impitoyable sous un soleil de plomb qui rappelait à Maya les étés de son enfance, ces jours où elle ramassait des olives jusqu'à ce que ses mains saignent. Assise près de la fenêtre, elle serrait dans sa poche le pendentif de Lila, son encre dans cette mer de regrets. L'hôpital de Séville était un labyrinthe de couloirs carrelés blancs, imprégnés d'une odeur d'antiseptique et de fleurs fanées. Doña Carmen gisait dans une chambre aux murs nus, reliée à des machines qui bipaient comme des prières mécaniques. Son visage, jadis fier, était maintenant ridé comme une carte ancienne, ses yeux mi-clos fixés sur un crucifix au mur. Ravière, assis à son chevet, leva un regard coupable vers sa sœur. « Elle a lu l'article, » murmura-t-il. « Ça l'a brisé. Mais elle t'a appelé. » Maya s'approcha, prit la main frêle de sa mère. « Maman. » La vieille femme ouvrit les yeux, un éclat de reconnaissance mêlé de douleur. « Ija. Pourquoi ?» Sa voix n'était qu'un filet, mais chargée de toute la fureur d'une vie de silence. Maya déglutit, les mots jaillissant comme un torrent, « Parce que j'aime, maman. Vraiment, profondément. Lila n'est pas un démon, c'est ma lumière. Et toi, tu m'as appris à porter le monde, mais pas à le haïr. » Doña Carmen ferma les yeux, une larme coulant sur sa joue parcheminée. « J'ai peur pour ton âme. Pour la nôtre. Ton père. Il aurait été dégoûté. » Maya secoua la tête, « Papa voulait mon bonheur, pas ma servitude. » Elles parlèrent ainsi des heures, un dialogue haché entre confession et reproche, où la mère avouait ses propres regrets, un amour de jeunesse pour une servante gitane, étouffée par la société. « J'ai péché par silence, » murmura-t-elle. Ravière, exclue de cette intimité féminine, se retira en marmonnant des excuses maladroites. Maya veilla sa mère 2 jours entiers, dormant sur une chaise inconfortable, nourrissant en elle un espoir fragile de réconciliation. Lila appelait chaque soir, sa voix un baume, « Je t'attends, mi amor. Paris nous appelle. » Le 3e jour, Doña Carmen sembla se ranimer, elle demanda à voir des photos de Lila, rit faiblement à une anecdote sur leur escapade à Grenade. « Elle a l'air forte », concéda-t-elle. Mais la nuit suivante, la fièvre revint, emportant la vieille femme dans un délire de vision, fantôme d'ancêtres maudissant les amours impurs, procession de la Semana Santa où les pénitents flagellaient leurs péchés. Maya tint sa main jusqu'au bout, murmurant des mots d'amour en français, des vers de Verlaine qu'elle avait appris pour Lila, « Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. » Doña Carmen s'éteignit à l'aube, un sourire ambigu sur les lèvres, laissant derrière elle un testament oral, « Pardonne-moi, Ija. Vie libre. » Les funérailles furent un théâtre de masques. Le village entier se pressa dans l'église baroque de Séville, où les cierges vacillaient comme des langues de feu purificateur. Ravière prononça l'éloge funèbre, omettant toute mention de Maya, la pécheresse. Les cousines en mantille noire chuchotaient, les oncles levaient des verres de manzanilla en mémoire de la matriarche. Maya, vêtue d'une robe noire simple, se tenait à l'écart, le cœur en deuil mais allégé d'un poids invisible. Elle enterra sa mère sous un olivier ancestral, jetant une poignée de terre rouge sur le cercueil, et murmura une prière païenne, « Repose en paix, et que ton esprit danse enfin s'enchaîne. » Ravière l'aborda après la cérémonie, les yeux rougis par le chéri, « Laisse-moi une chance, Maya. La ferme coule. Sans toi. » Elle le coupa net, « Trouve ta propre force, frère. J'ai porté assez pour nous tous. » De retour à Madrid, Maya s'effondra dans les bras de Lila, un ouragan de larmes et de rires mêlés. « Elle m'a pardonné, à sa façon, » confia-t-elle, tandis qu'elle marchait le long du Manzanar au crépuscule. Lila l'embrassa tendrement, « Et toi, tu t'es pardonné. C'est le vrai miracle. » Elles décidèrent de partir pour Paris sans délai, vendant la galerie de Maya pour financer leurs rêves.
Les préparatifs furent un tourbillon joyeux, emballage de toile, adieu à Chuka, un dernier verre au bar où elle s'était embrassée pour la première fois. Mais la trahison, cette vipère andalouse, n'avait pas dit son dernier mot. Javier, désespéré, avait fouillé la maison de leur mère et découvert des lettres, celles de Maya à Lila, cachées dans un tiroir secret. Dans un accès de rage alcoolisé, il les envoya à un tabloïd national, avec une note anonyme, la vérité sur la famille Ruiz. L'article explosa comme une bombe, une double page dans EBC, titrée « De la ruine familiale au scandale lesbien, l'héritage maudit d'une fille ingrate ». Photos volées, extraits de lettres intimes déformées en pornographie sensationnelle. Maya, en pleine euphorie de départ, reçut l'appel d'un journaliste. « Comment commentez-vous ces révélations ?» Le monde s'écroula à nouveau. Lila, pâle comme un linceul, serra sa main, c'est la dernière flèche. On fuit, maintenant. Mais Maya, brisée par cette ultime perfidie fraternelle, sombra dans une dépression silencieuse. Les nuits devinrent des abysses où elle revoyait le visage de sa mère, se demandant si son pardon n'était qu'un mirage. Lila veillait, chantant des berceuses catalanes, mais la graine du doute était plantée. Le jour du départ arriva sous un ciel gris. À la gare d'Atocha, entourée de mal et de rêves, elles montèrent dans le train pour Paris. Maya posa sa tête sur l'épaule de Lila, regardant Madrid s'éloigner comme un amant toxique. « Et si on recommence tout » murmura-t-elle. Lila sourit, effleurant la bague talisman, « On recommence. Ensemble. » Mais au fond d'elle, Maya sentait une fissure. L'amour, si pur, était-il assez fort pour guérir les plaies du sang? Paris les accueillit comme une amante capricieuse, pluie fine sur les toits haussmanniens, odeur de baguettes fraîches mêlées à l'égout, et une liberté qui picotait la peau comme du champagne. Elles s'installèrent dans un atelier du Marais, un grenier aux poutres apparentes où la lumière zénithale baignait les toiles inachevées. Maya, libérée du joug familial, se lança dans l'ouverture de leur galerie commune, les ombres amoureuses, un espace dédié à l'art queer inspiré des salons littéraires du XIXe siècle. Lila peignait avec fureur, ses pinceaux traçant des corps féminins enlacés dans des décors parisiens, la Seine comme veine bleue, Notre-Dame comme sentinelle bienveillante. Maya gérait les expositions, négociant avec des collectionneurs français qui applaudissaient leur audace. Pour la première fois, elle se sentait entière, non plus la porte-monnaie, mais la créatrice. Leur amour fleurit dans cette nouvelle terre. Des dîners aux chandelles dans des bistrots de Montmartre, où elle partageait des escargots et des confessions, des promenades nocturnes le long des quais, main dans la main sans peur des regards. Lila apprit à Maya les subtilités de la langue d'amour, des baisers volés sous les ponts, des murmures en provençal qui faisaient rougir l'andalouse. Maya, en retour, initia Lila aux passions espagnoles, un voyage surprise à Biarritz, où elles dansèrent le flamenco sur la plage, pieds nus dans le sable atlantique. « Tu es ma révolution », confiait Maya, les yeux brillants sous les étoiles. Mais les ombres du passé planaient encore. Des lettres de Javier arrivaient sporadiquement, d'abord suppliantes, puis accusatrices. « Tu as volé l'âme de maman avec tes vices. La ferme est vendue, et c'est ta faute. » Maya les brûlait dans la cheminée, mais chaque cendre était une piqûre. Le chaos survint lors de l'inauguration de leur première grande expo, un soir d'été étouffant de 2024. La galerie bruissait d'invités, critiques du Figaro, artistes lesbiennes exilées d'Espagne, une poignée de diplomates curieux. Maya, en robe rouge sang qui soulignait ses courbes andalouses, prononça un discours vibrant. Cet art n'est pas un scandale, mais un hymne à l'humain, à l'amour qui transcende les frontières du corps et de la morale. Les applaudissements crépitèrent comme des feux d'artifice. Lila, à ses côtés en tailleur pantalon chic, rayonnait de fierté. Mais au milieu de la foule, une silhouette familière, Javier, débarquait de Séville avec un billet d'avion payé par la vente des terres familiales. Ivre de rancune, il s'approcha, un verre de champagne à la main, et hurla devant tous, « Voilà la pécheresse qui a ruiné les Ruiz. Elle a abandonné sa mère agonisante pour cette catin. » Le silence tomba comme un linceul. Les invités reculèrent, murmures s'élevant comme une marée. Maya blêmit, le cœur cognant. Lila s'interposa, voix ferme, « Sortez, monsieur. Votre haine n'a pas sa place ici. » Mais Javier, les yeux injectés de sang, brandit une liasse de photos, celle de l'hôpital, volée lors des funérailles, montrant Doña Carmen en larmes.
Regardez. Elle est morte de honte à cause d'elle. Le chaos s'ensuivit, un critique appela la police, des invités filmaient, Lila protégeait Maya d'un bras protecteur. Dans la cohue, Javier glissa une enveloppe dans la main de sa sœur, le dernier chèque de la vente de la ferme, avec une note, prends-le. C'est tout ce qui reste de nous. Et pour l'amour de Dieu, repens-toi. Maya, tremblante, le déchira devant lui, c'est fini, Javier. L'argent n'achète pas l'âme. Va-t'en, et emporte ta trahison. La police escorta Javier dehors, et la soirée se mua en veillée cathartique, les artistes se serrèrent autour de Maya et Lila, partageant des histoires de rejets familiaux, de triomphes arrachés aux griffes de l'intolérance. Tard dans la nuit, seule dans la galerie vidée, Maya s'effondra en sanglots contre Lila. Pourquoi ils ne peuvent pas nous laisser en paix? Lila la berça, effleurant ses cheveux, parce que notre amour les miroite leur propre vide. Mais regarde-nous, nous sommes debout. Elles firent l'amour sur le sol jonché de pétales de roses offrandes des invités, un acte de réaffirmation où chaque gémissement chassait un fantôme. Les mois suivants apportèrent une guérison lente. La galerie prospéra, critiquée pour son « scandale », mais adulée pour son authenticité. Maya écrivit une lettre à Javier, non pour pardonner, mais pour clore « J'ai aimé maman à ma façon. Aime-toi, frère, et trouve la paix sans moi. » Elle ne reçut pas de réponse, mais apprit par un cousin qu'il s'était marié, sobre pour la première fois, gérant une petite oliverie seule. Lila exposa à la Biennale de Venise, dédicaçant son œuvre à « Maya, ma porte vers l'infini ». Leur amour, forgé dans le feu de la trahison, devint une légende murmurée dans les cercles artistiques, deux femmes qui avaient osé aimer au-delà des frontières. Un an plus tard, sous un ciel parisien clair comme un espoir neuf, Maya et Lila se marièrent dans une mairie discrète du 4e arrondissement. Pas de famille espagnole, mais des amis français et catalans, un banquet de paella et de crêpes. Maya, en blanc vaporeux, glissa la bague talisman au doigt de Lila, de l'Andalousie à la Seine, pour toujours. Le soir venu, sur un balcon surplombant la ville des Lumières, elles trinquèrent au champagne rosé. À nous, les pécheresses heureuses, rit Maya. Lila l'embrassa, profondément, non, à nous, les saintes de l'amour. Et dans ce baiser, sous les étoiles indifférentes, Maya sentit enfin la paix, un humanisme simple, où l'amour n'était pas un péché, mais la plus belle des révolutions. La famille du sang s'était brisée, mais celle du cœur s'était tissée plus forte, un fil d'or reliant Séville à Paris, passé à présent, dans une éternité romantique.